Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini merupakan konten pertama saya bagaimana cara membersihkan dan mengupgrade SSD ke dalam PC build up Lenovo. Sebelum membongkar dan memasang SSD, sebaiknya kita perlu membackup terlebih dahulu untuk data-datanya yang di komputer yang akan kita pasang SSD 128 GB. Seperti biasa, sebelum memasang SSD, kita perlu membackup terlebih dahulu data yang ada di drive C kalian atau di folder download ke dalam partisi D kita sebelum SSD kita pasang sebagai primary dan akan kita install Windows 10. Tipe SSD yang kita pakai saat ini sebagai primary menggunakan merek Vigen 128 GB. Backup data semua selesai, kita akan shutdown dan membongkar PC yang akan kita upgrade SSD 128 GB ke dalam PC build up ini. Kita akan membongkar casing terlebih dahulu. Kita pasang SSD-nya, kita coba untuk membersihkan bagian-bagian penting di dalam komputer build up ini seperti kipas, dan terutama kita akan mengganti thermal pasta ke prosesor. Akan mencoba membuka semua casing bagian depan dan membuka kipas. Casing sudah terbuka, kita sekarang akan membuka kipas fan-nya terlebih dahulu karena akan diganti thermal pasta. Untuk membukanya kita harus menggunakan obeng. Komputer build up ini menggunakan prosesor Core i3 Gen 2. Buka semua bagian baut yang ada di kipas karena kipasnya akan kita ganti pasta sebagai pendingin di prosesornya. Untuk DVD-nya kita akan coba copot kabelnya dan tidak difungsikan untuk DVD, jadi tidak bisa menggunakan kaset. Setelah kipas selesai terbuka, kita bersihkan bagian prosesornya.
Sudah terbongkar. Sekarang saya akan memasang thermal pasta merek Deepcool ke dalam prosesornya, dan kita bersihkan dulu prosesornya. Nah, ini untuk prosesornya, diangkat dan dibersihkan menggunakan tisu kering. Kalau dicopot semua repot masang-masangnya di baut. Nah, baru ini udah kering belum nih? Proses pembersihan selesai, waktunya kita untuk menginstal SSD yang terpasang terlebih dahulu sebagai primary. Sementara untuk hard disk tidak perlu dipasang dulu, karena kita akan menginstal SSD tersebut sebagai primary. Untuk menginstal Windows 10 pada PC build up ini, kita menggunakan flash disk minimal 8 GB. Untuk format Windowsnya MBR. Kita nyalakan PC terlebih dahulu.